Les produits contenant de l'acide glycolique peuvent tout à fait être utilisés en été si votre exposition est normale, raisonnable, comme une femme active en ville. Nous vous recommandons cependant d'utiliser une protection solaire telle que le Sunlight Screen de Eneome. En revanche, on n'utilisera pas des produits à base d'acide glycolique si il est prévu une exposition forte au soleil, comme plage, montagne ou une activité extérieure prolongée. La principale recommandation est d'éviter une exposition directe au soleil après l'utilisation d'acide glycolique. L'acide glycolique exfolie et rend la peau plus sensible aux UV, ce qui peut entraîner des taches pigmentaires ou des coups de soleil. Il est donc crucial et indispensable d'utiliser un écran solaire à large spectre toute l'année, même en intérieur. Je recommande de réduire l'utilisation de l'acide glycolique en été, surtout si vous vous exposez au soleil. Il sera recommandé d'utiliser 2 à 3 fois par semaine pour éviter de solliciter de trop la peau. Cette baisse de fréquence permettra de conserver les bénéfices exfoliants en douceur et de limiter les risques d'irritation et d'hypersensibilité de la peau. La meilleure approche consiste à utiliser des concentrations faibles le soir. Si vous intégrez l'acide glycolique pour la première fois dans votre programme, on commence une fois par semaine, en douceur, et on augmente progressivement l'utilisation en fonction de la tolérance de la peau. Il est important d'hydrater la peau après chaque application et d'utiliser un écran solaire 50+, comme le Sunlight Screen de Eneome. On pourra combiner la vitamine C avec l'acide glycolique l'été, mais en réduisant la fréquence d'utilisation, par exemple 2 à 3 fois par semaine. Cela permettra de conserver les bénéfices du produit tout en limitant la sensibilité de la peau. On retrouvera la combinaison de ces actifs dans le soin de jour Daylight C20 qu'on utilisera en association avec une protection solaire SPF 50+. En revanche, on évitera d'utiliser tous les soins à base de rétinoïdes l'été.